Asifiwe. Muhagarare. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kidada aracyari mu bashitsi. Ndabungwe n'abanze yegere hariya. Turiyegerezwa. Gusa nyine uratwiyegereje muri mukunga mutoya. Ndabungwe n'abanze azamuke. Kandi uzawumva ko nta bindi bintu bihari cyane. Niturangiza araza kugaruka tubamaze kumwiyegereza yabaye musangwa. Hariho na murumuna w'umukurikira ijyaka nawe turamutegereje. Kidada ko ni ari munsi yiwe, ari munsi yiwe mu micurangire. Ndabongo curange kugize ucuranga, sinkubwira ngo ucuranga kutazucuranga. Kuturirimba zamuka.
asifiwe. Agazima. Sema haleluya. Haleluya. Fashwa n'umukunga. Tuvuye mu gitaramo. Mukanya. Ariko turanezerewe. Cyane. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mureke. Bano bantu baramurira hano. Ariko ndantu bazakiranura inzu. Inzu bakayezumba bitatu cyangwa kimwe. Kandi ari imwe. Abandi bakayezumba ibyumba bibiri. Ariko iyi yacu ifite icumba kimwe ari cyo podium. Mureke tujye kutwegerana amateraniro turi hamwe. Iki cyumba nicyo tugiye gukoresha tugihagararemo twese. Iyi nkoko ni imwe kandi twese turayimanyuriraho. Ariko twipange neza n'urode. Kandi kuruha suku. N'umvura rushusubira inyuma ariko Amapendo bipange, abahudumya bipange, hari mu duzu tufata mikoro ukabona nyine arayifasha. Kandi uyifata ukabona nyine. Aho, niturangiza twegereza amateraniro tuyegeranye. Nubwo bayiyegereje ariko kandi natwe ko dushitse. Nitwareka kureba ukuntu nyine ukuntu tumanyura kacu gatsinda. Amen. Sema haleluya. Amen. Usimana nukumanyuraho gitwa bimara ngo tuzobirangiriza mu ijuru. Rero muri no kwako duhauri no joro ry'uno munsi. Mureka umuntu wese ayimanyurira. Kandi umunsi yimanyuriye bivanye n'imbaraga ufite. Ukushora ni kusarura. None ugiye gucuranga papa. Hari ukuntu tujanuka tujana muri police ahandi wakora kumva nawe undi ukoza ntu ameze neza. Ukora kuri senti ga papa yaravuze ngo ntuje mu minembwe turi yani mu Bujumbura. Ugume yani Bujumbura ntuje mu minembwe. Ukora antu weza nawe wabona ubwenge bwacu bwoyobera. Niturangiza dutanga umwanya kumagarikiza. Ariko tuzamura ibiganza byose Imana ishuri. Haleluya, haleluya. Tuzamura ibiganza byose Imana ishuri. Haleluya, haleluya. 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 Tuzamura ibiganza. Amen. Ariko Mana igitaramo Nishima. Uko ejo nzoba pare. None navuze ndatega igitaramo ngo ndaje kuba pare. Nzoguma mfunyiza nyine inyuma y'uwo muhungu. Ariko mfite igitaramo. Amen. Bwana sefe. Amen. Ariko nabahuye n'ikibazo. Umuntu uzobera parejo azihangana ariko igitaramo kindaremo sinogisima. Agazima. Tuzamura ibiganza byose Imana ishuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Nabo samura ikiganza. Haleluya, haleluya. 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 Turana papa. Damu. Uretse ubuke. Sasa Igisirimba mwokirekera babana. Nari nasabishije umuhagarikizi hano. None munemerere. Nta muntu nabonye ufite beki. Muhaguruke dusenge isengesho rito twikirize mu mukunga. Twese duhaguruke. Twese. Twese turarika Imana tubibwire ngo turi hano ugira ivyo ukoze. Umuntu wasinzira umuzutse, wosinzira utarumva ijambo. Twese duhaguruke. Twese duhaguruke. Kekas. Twese duhaguruke. Ntabwo twaje gusinzira hano. Twese duhaguruke. Nuko. Ni kubw'icubahiro c'Imana. Ndacarinze abakicaye. Muhaguruke twese dusenge. Hari ukuntu abantu muzamuguma mukareba twese tugiye gusenga. Tunga. Reka murari kutuje. Mwami Yesu Kristo. Kristo bugingo bwacu bugana. Ejila kari yasimama. Ugenda nawe. Kari yasinangle. Amen. Hangu waliyasidi mawaya. Kugenda nawe. Waje kudukiza indwara. Nede safele. Waje kudukiza indwara. Simoki. Waje kudukiza indwara zo mu mibiri. Indwara mu mibiri. Ashimeriye de safele gari. Mukiza be muzima mwizina ryawe Yesu Kristo. Imbaraga. Ibekiye na ire. Twamaga imbaraga zawe Mana. Imbaraga z'ubwiza twamaga imbaraga za data sikome. Twategese Kristo. Twamaga imbaraga sirema. Ururuke. Twamaga imbaraga sirema. Wabekiye wagenda. Visina rya data. Kangu na hanina gas. Teriye mana mayada garde. Ajigi ga. Meri darifre. Kani asini. Feriyana morde. Visina rya data imana te. Baraga simana data ma. Fragurukije guhaguruka. Irusha ry'uno munsi. Ijoro ry'ibitangasa. Visina rya data imana te. Turatangasa gukira. Turatangasa gukira. Turatangasa gukira. Visina rya Yesu Kristo.
cyane Kristo. urakoze Mana kuko ubyumvise. Reka dukomere Imana amashyi cyane. Amen. Turanga papa. Abadashoboye rero kusimba bike hasi uruhuke nta kibazo. Komeza kumva Imana wicaye.
umunezero ma mwami Yesu Kristo ariko turanezera turakurindiriye amasaheze yawe turakurindiriye amasaheze yawe niwe Mana duhamagaye Mana gitangaza duhamagaye imbaraga za data muri kino gitabo Yesu Kristo duhamagaye imbaraga zisumba zose mwizina ry'Imana duhamagaye imbaraga zihindura zikarema mwizina ry'Imana duhamagaye imbaraga zisenya imigabane imigambi y'amapepo n'amadayimoni ngwino Mana yacu Kristo we ngwino Mana yacu genda muri ndaguhamagaye Mana data genda muri genda muri bino suma zose biri hano genda data Mana mu bantu Mana mbaraga z'Imana sigaze umwuka wawe uyigendere ate safina fari imiri kure nawe umwuka wa papa uyigereze Yesu adukoreho umwuka wawe atugenderere turaguhamagaye papa imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana imbaraga zikora ibitangaza imbaraga z'Isirema imbaraga z'Asomara ibisebe izo mbaraga duhamagaye turaguhamagaye mu ndirimbo turaguhamagaye mu ijambo turaguhamagaye mu bintu byose Mana bibera hano kugira ngo izina ryawe aryo rikomeza guhabwa icyubahiro ntabwo ari twe ma habwa ubwami bwawe bwaguke tubisenza mu izina rya data n'ijyuma ry'umwuka wera dukamara Imana amashyi menshi cyane wike hasi haleluya haleluya ibindi biza gukurikira ababishoboye tugasi duhimbaza Imana haleluya Dio oh Jésus
Mungu wa zamani zote. Hela hii. dukomere Imana amashyi menshi cyane.